O video taisa re-upload khlaimani se, tamni hwnkhe photo collection khlai thani o bini bupha mistake wngjagwi kubuni photo no ri rohorkha. Aboni bagwi chwng edit taisa khlaiwi real photo no thepawi taisa o video no upload ma khlaikha. Puila swkangno norokno mangpili kaisa phunugwi rinai, o cheraino kaham khe naidi. O cheraini mung wngkha Ritik Debbarma. O chwrai tabuk kaham hamya mungsabo uansukna siya. O chwraini tamo chaya tong? O chwrai naithok ahaino de achaiwi phaikhwna? Tini abono kubui kothoma haino hai ang norokni bagwi tubuwi phaikha. Tamni hwnkhe o chwrai Ritik Debbarmani buma bai bupha hakchal wnglaikha ba kaklaikha. Hakhe o chwrai khe ba bini sakni buma bupha bai tongna rok muchung glak diba? Sakni buma buphani hamjakma tei maya manmani hai o swngcharo tai hamjakma kotor kwrwi. Haini bagwino o chwraini thinangno uansugwi naikhe bwswk se khairokma singcha. Phaidi tabuk chwng saiman lainai bini buma bai bupha tamni bagwi ma kaklai khwna, saboni chayani bagwi ba hakchal wng lainani nangkha. Ano kothoma sawi khwna rwnai wngkha o chwraini bupha Ritik Debbarmani bupha Biplab Debbarma. Haiphano ang norokno tabuk takhuk Biplabni mangpili tai bini bihikni mangpilino phunugwi man glak, tamni hwnmale borokni bo tabuk kaisa life tongo tai future tongkho aboni bagwi. Takhuk Biplab Debbarmani kami wngkha Khowai, Toglabari, Radhacharan Nagar hinjago, tai bini bihikni kami wngkha Simna. Puila swkang borok hamjak laiwi'-no kaijak laio. Arrange marriage kaijak ya, tamo khe love marriage no borok kaijak laio. Puila hamjak laimani wngkha o takhukni sinijak khoroksa bwrwi tongo. O bwrwi hinkhe o takhukni nok ganani bini sakni kaka kwlaimani bai hamjak lai tongo. Aboni ulo o bini kakani bwrwi o takhuk songni kamio hamjak phaio, hakhe o takhukni kakani hamjakma bwrwi bai tabuk bini bihik hinkhe jaiti eba gusti sok laio. Bini bwrwi khe o takhukni kakani bihikno bai kwlaio. Salsa o takhukni bwrwi o takhukni kakani bihikni phone bai bono call khlaio. Abo hai kheno sinilaina chengo, hakhe abo hai khe sinilaiwi kok salaite salaite kheno bwkharok manwi thanglaio. Borok khoroknwino bwkha manwi hamjakma wngwi thanglaio. Borok salbrumno kokrok salaio, bwkha teibo mano, abo hai khe hamjakma kwbang wngwi thanglaikha. Kok hwnkhe omo hai, borok kaklainani kok kisa phano uansukwi se manlailiya. Tamni hinmale, borok aswk khe kubui tei bwkha manwi hamjagwi thanglaikha, khoroknwi kaknani kok belai kheno kutuk wngkha. Ao aphuruni jorao kubui hamjakma wngwi tongo. Hakhe borokni hamjakma bo 5 years wngwi thangkha. 5 years hamjakmani bo kisani kok ya, kisani kok hwnwi manya. Aswk 5 years hamjagwi phailaikha ba. Nokni borokrok bo jotono sawi manbaikha. Tei kainani hinwi nokni joto borokno gosi laikha. Kaijakna swkango o takhuk bini bwrwino sakha, "Ang le kwrwi bwsa se, ang kwrwi borok, samungrok khlai chao," hwnwi. Aphuru khe bwrwi sao, "Ang bo kwrwi bwsano bwla, bwkha se kaham wngnani nango, gwnang bai de hamjagwi tongnani," hwnwi. A bwrwini family bo gwnang ya. Hakhe borokno buma buphasong kosto mosto kheno lukuni bwskango sakki rwui tei mwtai khulum rwui borokno kaiwi rwkha. Aboni bagwi borokni kaijakma wngkha love marriage. Kaijakmani kwtal kwtalo bo kahamno wngwi tongo. Aboni ulo takhukni bihik sak kupulung wngkha. A jorao takhuk rangrok ajina hwnwi samung khlainani bagwi Bengaluru thangwi paikha. Bo 2 years hai Bengaluru tongwi kha. Aboni ulo bini bwsabo achaikha. Salsa khe bini bihik ayang kamio thangkha Aadhaar card swnamna hinwi. Aphuruni simi khe nogo tei kiphilwi phailiya. Hakhe nogo kiphilya kwdwkma sal wngwi thangkha. Aboni bagwi o takhukni buma buphasong bwrwini kamio thangwi nailaina thangkha. Phiyaba aphuru bwrwini buma buphasong o takhukni buma buphasongno sak nangya khe kutugwi lachimung rikha tei thesra kari laikha. Abo hai bigra nukhungo ani sajwkno toniwi man glak, nangkhe kubuni chwla kaham naiwi kaiwi rohornai hwnwi. O takhukni buphasong waire waino bahamjwkno nogo kiphilwi tubunani chaitok laijao. Phiyaba bwrwi bo phailiya tei bwrwini buma buphasong bo rohorliya. Tai waisa twlangnani phaikha hwnkhe bui se rohornai hwnwi sawi sikiri sokro khe sawi rohor laikha. Aboni ulo o takhuk je mantwi rang ajiwi nogo kiphilkha. Bo nogo kiphilwi phaikheno bihikno manphailiya. Hakhe o takhuk bo bihikno naharnai hwnwi thangkha, phiya bono haino hai sikiri sokro khlaiwi kutugwi rohor laiwkha. Teisa phaikhe bui se rohornai. Abo hai samung khlai chanai chwla bai rohorwi manya. Abono o takhuk belai kheno dukhu nangjago. O takhukni bwsajwla tabuk 2.5 bosor wngkha. Bini bwslano bo bini bihikno twlangwi thangkha. O takhuk bini sajlano bo khatangjagwi mang kabwi tongo. Hor horo bo thuwi manjakya. Aswk 7 years hamjagwi phailaimani ulo tini mohai khe yakar kwlangjakmani bagwi o takhuk bini bihik tei bini bwsano belai kheno khatangjago. Bini bwkha gundak hor nangwi khamsa twi khe hor sal khamsajagwi tongo. Hingke ba ani baba song, baba song bare bare thangkha, bare bare thangkha. Ang to Bengaluru hingke borok twla hamani Aadhaar card buna rok hinwi ulo khe kiphil phailiya, tangwi phaiya, chwng naikhe norok. Baba song onek kudi rohoro. Hingke nwng nogo phaikha, phaikha da tabuk? Ang nogo phaiwi bong yang thangkha, hingke bong yang borok tei bwrwi rok yang phaikhe buji rohorna rok, ani bwsajwkno tei kubuni chwla kaham bai kaina rok hinwi sai tong. Teibo ang sana muchung ta bui kaisa life no tike nosto ta khai tong ta. Bwswk bong bagwi maya nang nangwi phaimani. Abono dukho nango. Hor khe 7 bosor relation rwngwi se kaijak bai je jaga bwsa wngwi se khip kwlangnai hinkhe tak tei kubun chwla rok bai kaina rok hinwi sai tong hinwi tang khaina kha. Baba song onek bar thangkha, ang kwrwi phuru bo char panch bar thangkha, bongno kudi rohoro. O takhukni kothomano rwgwi angbo sana muchungkha, kebo phano thwiyasak logi song wngwi hamjak manya hinkhe puila swkangno hamjakya hinwi sawi rwdi. Abono chaya hinwi manya, phiya chaya hinkhe obono se hino thwiyasak logi rwui manya twtwi hamjago hinwi kok rimani. Hamjago hinwi se kok riui tei kaijagwi ulo yakar kwlangmani abo belai kheno chaya. Abo hai kerong mungsa phano kwrwi. Aboni bagwino keboni bwkhano hamjakmung bai ta thwngdi, tamni hinba kubui hamjaknai borok le bini bwkha belai kheno tekto mano eba birman nangjago. Hakhe bayapsong norokni bwkhani kokbo tini comment khlai sadi, tai norok o kothomano share khlainani ta pokdi. Ani channel o kwtal phai tongo khe subscribe khlaina di, norokni bagwi ang kothoma kwtal kwtal teibo tubui tongnai. Norok jotono kaham kwrwngno tongdi, hambai.